Alors, salut tout le monde. Aujourd'hui, ils sont en promotion des chaussures. Ils font des chaussures vraiment 100% cuir. Je suis super intéressé par leurs produits. Donc, je vais vous montrer rapidement. Là, c'est super. Donc, on va entrer dans le magasin. Je tombe directement sur ceci. C'est-à-dire que c'est résistant là. Vous voyez ça? C'est résistant. J'adopte. C'est super. Et là, c'est la promotion. Je vais profiter de la promotion. Merhaba canım. Hoş geldiniz. Buyurun. Sizin ayakkabı çok güzel var. İnanılmaz. Ayakkabılarımız çok emek verilen eserlerdir. Onun için çok mücadelesini yapmışızdır bunları yapabilmek için. Onun için bu güzelliği yakalamak için aylarca uğraşıyoruz. Sizin Çünkü adınız herkese bilen. Benim adım Suat canım. Suat. Suat canım. Ah, il s'appelle Suat. Suat Bey, Dinliyorum seni canım. vallahi nasıl yapıyorsun? Fabrika var mı ayakkabı? Var tabii kendi imalat. Bizim deri fabrikamız var, taban fabrikamız var. Deri fabrika. Deri de var bak. Bunu da biz üretiyoruz. Bu tabanların çoğunu da biz üretiyoruz. Yurt dışından da alıyoruz bazen. Wow. Çünkü müşteri talep ettiği doğrultuda Evet. bana diyor ki bu tabandan bu ayakkabıyı üret. Modelini veriyor. Biz modelistlere çiziliyoruz. Bunları gönderiyoruz oraya numune En olarak. az kaç adet yapabilirsiniz? Sipariş. Karşı taraf isterse 500 verirse 500, 100 verirse 100. En az. En az 100. 100 olur mu? 100 de yapar, 1000 de yapar. Önemli olan karşı tarafın talebi önemli. Talep. Talep beğenmek önemli. Evet. Çünkü herkesin zevk anlayışı o kadar farklıdır ki. Kimi öbür modeli beğenir, kimi öbür modeli beğenir. Kimi Ukrayna, Litvanya, kuzey ülkelerinin kış sezonunda olduğu için onların beğendikleri ayakkabıların zevk anlayışları ve modelleri farklıdır. Evet. Sıcak ülkeler İspanya, İtalya, Fransa, Belçika, Hollanda onların daha farklı karakterde özellikleri var. Evet. Daha farklı modeller seçiyoruz. Örneğin daha mesela şu literatürde var, şu konumda böyle yazık ürünleri onlara veriyoruz. Herkes farklı dünyada. Farklı, evet. Niye farklı değil? Afrika'da farklı. Farklı tabii. Bak Afrika'ya mesela şu en öndeki botlarımdan çok satarım şu an. Çok beğenirler. En öndekiler var ya dümdüz yüzlü olanlar. En öndeki. Bu mu? Bu. Evet. Bravo. Onları çok beğeniyorlar. Ne çok. hikmetse. Onların zevk anlayışına ama Evet. ben onu değerlendiremiyorum. Onlar biliyorlar. Çünkü neden? Bu ikisi alacağım Ben abi. Afrika'nın kültürünü anladığım için, bilemediğim için Evet, yorum yapamam o kadar. Anladım. Ok. Il dit que ça, c'est ce que les Africains prennent le plus maintenant. Et il ne sait pas pourquoi. Il ne cherche pas à savoir pourquoi, parce que chacun a sa culture, chacun a sa réalité. Franchement, je vais vous montrer rapidement ici ce qu'il y a. Là. Là. Güzel güzel. Başka gönlünüzce seven olursa yardımcı olurum. Arzu ettiğiniz bir şey olursa. Abi seni daha iyi Buyurun dinliyorum seni canım. eskiden hangi iş yaptınız? Benim mesleğim bu. Evet. Benim mesleğim bu. Ufak yaşta 15 yaşında başladık Evet. bu işlere. Biz çekirdekten yetiştik. Evet. Sonradan bizim büyüklerimiz bize dedi ki eğitim görmezseniz, okumazsanız size bu mesleği öğretmeyiz. Evet. Gittik okula, üniversiteleri bitirdik, liseleri bitirdik. Evet. Ondan sonra hem onları okurken hem de aynı zamanda bu mesleği en ince taraflarını bize öğretmeye başladılar. Anladım. Her şeyin bir okulu var, bunun da okulu var. Ama hangi okul yaptınız üniversitede? Hangi bölüm? Jeoloji dedim ya, jeoloji mühendisi oldum. Jeoloji Dedim ya, su ürünleri birinci, ondan sonra da jeoloji mühendisi oldum. Evet. Sonra doçent oldum, prof oldum, bölüm başkanı oldum. Evet. Bir sürü, tabii sınıflar yavaş Wow. yavaş oluyor, öyle 2 senede 1 senede olmuyor. Evet. Çok çalışmak Tabii, zorundasın. tabii. Hayatta Zaman, biraz zaman. güçlü olacaksın, çok çalışacaksın, bir de inatçı olacaksın. İnatçı olmayan insana, yani hayatta mücadele etmesini bilmeyen insan başarılı olamaz. Wow. Gerçek bir realite. Dünyanın her yerinde git. Büyük sınıflara gelmiş, büyük kişilere, sınıflara gelen kişilerin hepsinin büyük mücadeleleri var ki o aşamalara geliyor. Kimse anasının karnından doğarak bir yere gelmez. Bon, les gars, je vous présente ce monsieur. Parce que là, je suis sous le choc, en fait. O kadar. Ce qu'il raconte là, en fait, il a fait l'université. Il est ingénieur géologue. Après avoir fait le génie géologique, il a fait le doctorat. Il a été professeur. Il a été chef de département. Il a été doyen à Istanbul University. Demain. Tabii bu Voilà. İstanbul, Beyazıt'taki. Voilà, l'université d'Istanbul, c'est ici à Béazit. Et après, on l'a affecté, il s'est déplacé là-bas à Avcılar parce qu'ils ont un autre campus à Şimdi Avcılar. avcılar kalmış. Il a fait tout cela et après, il a pris une retraite anticipée.
pratiquement 5 ans avant son temps de retraite. Pourquoi? Pour travailler dans ce qu'il aimait le plus. Parce que son père, Bababou Işyaptı, değil mi? Baba değil amca. Baba ve Benim amca. babam terzi. Babam Dikerdi. terzi. Bu Babam amca. terzi. Amca. Voilà, c'est Biz onlardan öğrendik. un business de famille. Et alors, étant professeur, il est allé encore se former comment fabriquer les chaussures. Donc, il dessine les chaussures lui-même. Donc, là, il a 73 ans, mais il bosse, il bosse, il bosse, il bosse. C'est énorme. C'est un exemple à suivre, à mon avis. Biz ailece okuduk. Benim büyük kardeşim var benden iki büyüğü. O elektrik mühendisi. Evet. Bir ufak kardeşim var tekstil mühendisi. Siz bizim için güzel bir örnek veriyorsun dünyayı. Güzel bir örnek veriyorsun. Örnek veriyoruz. Yani çalışmak önemli. Sonsuz çalışmak çok önemli. Senin için önemli değil. Her insanın karakteri aynı değil ya. Bu şekilde algılayıp anlayamıyor. Bak sen çok Anlamıyor maalesef. yaşadığın için sen bunları idrak edip anlayabiliyorsun. Yes. Sana izah edebiliyorum ama bir başka birine izah etmem olasılığı. Anladım. Çok zayıf, çok zayıf be canım benim. Anladım. Çok teşekkürler hocam. Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Bak, bunlardan Sizin business card var mı? kartım yok benim şu an şimdi üzerimde hiçbir kartım. Allah Allah. Neden diyor? Vardı da. Evet. Şimdi biz müşterilere dağıtıyoruz fabrikadan. Bana hiç göndermediler. Burası diyorlar nasıl olsa sen kime vereceksin satacaksın. Ben buradan toptan satmıyorum. Anladım. Satmıyorum. Fabrikadan satılıyor. Onların tanıtımlarını onlar yapıyorlar. Benim kardeşlerim yapıyor. Anladım. Diğer kardeşlerim yapıyor. Ok. Bon voilà. Ben Donc, şimdi emekli ettiler. Beni buraya geldim. Yaşlandım ya. Sakın yani. Çok güzel. Yok. Ok. Bon, je vais vous montrer sa boutique. Il est sous le marché de Aksaray en bas. Je vous montre la boutique. Si vous êtes à Istanbul, franchement, c'est énorme. Hein. Sa Oh, boutique bien s'appelle Rasım. Rasım, c'est 90. Ok? Vous voyez là. Rasım. O benim amcamın ismi. Voilà. Rasım amcamın ismi o. 90. Ok. Hiçbir şey almasam bile gel bir çay, kahve, Evet, ikram problem edelim, yok. sohbet edelim. Sorun yok. Her şey para demek Hayat değil. kolay Her ya. şey para değil. Evet, tabii. Dostluklar çok Tabii, önemli. tabii. Bir saattir uğraşıyorsun, içine sindi. Tabii. Çok teşekkürler. Estağfurullah. rica Ok ederim. les gars. Ça c'est une grosse leçon de vie. Pardon, bir telefon çal. Evet, alabilirsin. C'est une grosse leçon de vie, c'est énorme. C'est-à-dire que, et toi, qu'est-ce que tu penses? Qu'est-ce que tu feras pendant ta retraite? Vas-tu prendre la retraite avant le temps ou vas-tu continuer à te faire emmerder jusqu'à être super fatigué comme... je ne prononce pas, celui qu'on connaît là. Est-ce que tu vas anticiper? Est-ce que tu vas te laisser marcher dessus dans un job que parfois tu n'aimes même pas toute ta vie? Monsieur Swat a pris une autre voie, c'est sa voie. Mais toi, quelle voie prendras-tu? Dis-le-moi en commentaire, ça me fera plaisir de savoir. Quant à moi, j'ai déjà fait mon choix, mais je ne te le dis pas ici. Au revoir et à très bientôt. Bye bye.